Hotel Cristóforo Colombo. Toda la calidad y confort que usted merece. Departamentos amplios, ideales para familias y grupos corporativos. Restaurante propio, bar, gimnasio, piscina descubierta y wifi en todo el edificio. Todas las categorías y los mejores precios. Reservas 4778-4945. Hotel Cristóforo Colombo los espera. Hola, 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 hola. Y acá estamos en Sonido Ambiente. Qué programón que tenemos. Tremendo. Quiero decirles que mi nombre es Javier Alejandro Burns. ¿Viste Burns como los Simpsons? Sí. Ay, señor Burns. El señor Burns, una cosa de locos. Y ¿Amargado como el señor Burns? No, amargado no, amargado no. ¿Qué voy a estar amargado? Ahora ya vas a presentar, Dios mío, ¿qué voy a estar amargado hoy? Nosotros tres somos aspirantes, se puede decir. Ojo. Opa, sí, se puede decir muchas cosas de eso. Somos aspirantes a conductores y vamos a tratar de divertirlos, ustedes que están del otro lado. Este programa es de 10. Si a vos te gusta el chusmerío, te gusta saber de teatro, te gusta saber de moda, te gusta saber de todo, ellos dos me van a ayudar más que lo que yo sé de todo el ambiente, porque yo sé que saben mucho. Nada. Por favor, presentate tu nombre para todos los que nos están mirando. ¿Cómo están? Mi nombre es Paola Tenorio. Es un placer compartir este programa con todos ustedes. El placer es mío y nuestro. Y a mi izquierda, Esto. ¿Cómo esto? Hernán Beltramini es mi nombre y bueno, bienvenidos chicos. Vamos a hacer un Muchas programa gracias. porque tenemos mucha información. Bueno, bienvenida a la diosa. Una diosa nuestra tremenda. nueva compañera y al Gracias. genio de Gracias. Javier. Doy la vueltita para quedar. Por favor. Y la vueltita, uy, qué lindo da la vueltita. No, la vueltita creo que tiene que haber. Y la vueltita. Muy bien, diosa. Por Dios. Hoy nos visita Pepa, Martín Pepa, alias Lechuga. No sé si Sí, todos recordamos la lechuga, recuerdan. ¿no? Bueno. Yo no sé la lechuga. No, pero pará, que todavía no llegó. Cuando venga el señor le vamos a decir que nos cuente por qué le dicen. Le pregunto. Obvio, preguntale, yo creo que te va a decir todo. Si le preguntás el teléfono, le preguntás dónde vive, te va a decir No va a absolutamente parar, todo. no va a parar. ¿Cómo se llama este programa? Sonido Ambiente. Y seguimos acá en Sonido Ambiente, como lo prometido es deuda. Acá está Martín Pepa, alias Lechuga. Alias Lechuguita. ¿Todo bien? Por favor, un gusto, un placer tenerte. ¿Viste, ¿Cómo andas? ¿Todo ¿viste bien? a tu derecha el bombón que...? Sí, muy linda, muy linda. Acá el señor pues se mueve celoso. Bien, ¿Cómo le va? ¿Cómo está? Sí, ¿Todo bien? ¿Todo bien, vos? Muy Bueno, bien. por favor, yo ya conozco la historia, pero ella no conoce la historia. Yo quería de- saber por qué le dicen La lechuga. gente capaz que está... Me tuvieron en incógnita. Lechuga, no sé por qué le dicen lechuga. Porque estuve en un reality que se llama Gran Hermano Sí. y hice una compra, viste que en Gran Hermano se hace una compra semanal. Y compré 15 kilos de lechuga para una semana. Se marchitó la lechuga, te quería matar. Todos me Te querían quería matar. También, no compré cigarrillos. por No, ejemplo. claro, lo No peor. compré cigarrillos. Yo no fumo, Hay pero la gente gente- ahí que Lo peor. recuerda que no compré cigarrillos adrede, ¿no? Porque para mí prefiero comer antes que fumar. Yo no fumo, pero... Igual elegiste mal para comer, pero bueno, ¿Eh? elegiste mal para comer igual. Vos en Gran Hermano tenés que hacer algo, Sí, sí, siempre. sí. Porque si no haces, te vas. Así Escuchame que- una cosa, a mí me vendría bárbaro una semana... Con lo que aumentó la lechuga. Tremendo, ¿cuánto sale? No sé cuánto, 100 y pico de pesos. Y depende, Es de mejor- 68 a A 150 mí me pesos. vendría bien, ¿eh? Sí. Esa Mejor semana subimos de peso antes que comprar lechuga. Está más barato subir de peso. Habrán adelgazado esa semana y bueno, se van a acordar de Sí, tu bueno, mamá. qué sé yo, son detalles y cosas que hacíamos adentro de la casa. Vos adentro de Gran Hermano intentás hacer muchas cosas. Cuando empezás a entender que es un programa de televisión, yo lo tenía claro de que era un programa de televisión, lo había charlado con amigos que también trabajan hoy en televisión, que estudiaron conmigo en la facultad en Córdoba, pero cuando estás adentro, por momentos te perdés. ¿Cuántos días estuviste vos, te acordás? Con exactitud. sí. Allá hay otro amigo de Otro Gran Hermano. pero estuvimos 120, 139 días. 139 Se la ponen días. así, Hay que estar
¿Iban con la rayita o no? Sí. No eran como las Rayando, rayitas porque no te dejan escribir en Gran Hermano. No se puede anotar. ¿Cómo llevan los días cuando están adentro de un reality? ¿Cómo manejan las horas, los horarios? Eso depende de cada uno, de que vos tengas claro por qué estás ahí adentro. Paola, decirle la verdad, vos le querés preguntar cómo llevan los días sexuales allá, ¿no? Sí. Mira la Claro, carita. porque Si yo te también digo que- ha de ser muy si yo te digo difícil que estar nuestro Gran tantos Hermano días fueron adentro. 139, si yo te digo que nuestro Gran Hermano fueron 141 días y que no hubo sexo, Me no cuesta lo puedes creerlo, creer. Me cuesta creerlo claro. en esta época de reality, ¿no? Con mucho sexo en la Y televisión. aparte- Pero la verdad es que no hubo, porque justo ese reality fue un antes y un después en la connotación para la gente de Claro, lo que claro. significaba Gran Hermano. Digamos, antes Gran Hermano era ver quién era el mejor compañero y todo eso. Y en el primer Gran Hermano quizás Gastón Trezeguet llegó a la final pero no ganó porque era mal visto que alguien juegue y hoy por hoy la gente cada vez quiere más sangre. Él fue un ¿Entendés? adelantado, claramente. Entonces, sí, no fue un adelantado, cada uno hace sus cosas y hay que entender que Gran Hermano y todos los programas que salen en la televisión, para mí que soy productor de tele, son programas de televisión. ¿Entendés? Cuando vos producís un programa, sabés que, como acá, vas a tener la potestad de hacer con tu programa lo que querés y demostrar lo que vos tenés ganas. Y que hay mucha gente trabajando atrás. Y no puedes dejar un minuto en aire de televisión en Telefe, es muy caro para Sí, dejarlo claro. librado al azar a ver qué pasa. Está todo bien Claro. milimétricamente. Entonces está todo milimétricamente pensado y yo te grabo las 24 horas a vos. Ahora sos un conductor de televisión y te estamos grabando un reality. Pero no sé, frenamos porque estamos cansados y nos tomamos una cerveza. Sí, sí. Y yo te pongo una cerveza acá y vos estás cansado con los ojos rojos capaz porque no sé, estás cansado todo el día y yo digo que sos un borracho. Claro. Te entiendo, ¿entendés? te entiendo. Entonces, si yo te grabo las 24 Estás horas, observado y- yo puedo, como productor, contar la historia que quiero. Y así se arma, porque después fui productor un par de meses de otro Gran Hermano, y así se arma Gran Hermano. Vas haciendo un perfil de cada uno de acuerdo a Vos la tenés que crear necesidad. personajes. Y también tenés que ver que los personajes que vos tenés adentro de la casa te den, ¿entendés? Y que ellos entiendan que están formando un personaje. ¿Es real? Sí. ¿Estás encerrado? Sí. Pero al filmarte las 24 horas, lo que se cuenta, que es lo que importa, es decir, vos podés pasar del mejor tipo Al peor. al peor 2 segundos. en un rato, pero Claro. lo que no puedes hacer es convertir a Superman en qué sé yo, en el de la kriptonita, Sí, ¿cómo es sí, el de sí. ese? O sea, en el enemigo, ¿entendés? Si vos creaste un Cristian U como un pibe jugador, al otro día no lo podés poner como un boludo, por más que el tipo sea un boludo capaz, ¿entendés? Porque ya el perfil en la Porque gente ya el perfil en la picó, gente ¿no? está instalado, exactamente. Exacto. Así se hace, por eso vos tenés que hacer. Vos Ante salís- la duda, hacé. Está perfecto. ¿entendés? Claro. Oye, ¿y cómo hacen para que no se mezclen los sentimientos, como te dices, que arman personajes? No, Pero no, estar no. tanto tiempo adentro, ¿cómo haces para no mezclar una cosa con la otra? ¿En qué Porque momento ahí deja de entra- ser un personaje? Ahí entra el juego, ¿entendés? O sea, quieras o no, estás jugando. Es como jugar al truco, es como jugar a cualquier juego, Gran Hermano. Lo que pasa que es todo el día, las 24 horas. Entonces, jugar algo las 24 horas, imagínate, te jugás un truco o un partido revancha y final y quedás medio cansado porque metiste Claro. energía, porque pensaste, y acá entras en un estado de juego continuo, donde entra tu personalidad, donde entra tu extrañar a tu familia, donde sabes que no hay contexto de las cosas que pasan, donde no te puedes desconectar ningún segundo del juego. Está bien. Pero vos, Pavo, ¿qué decías? ¿A qué te referías? ¿Sentimientos de bronca, Claro, de bre, enojo, por- llanto o hacia las chicas que estaban en la casa? No, hacia la gente que está dentro, porque como dice que siempre estás formando un personaje, que sabes que es un juego, porque es televisión, Sí. obviamente todo eso está claro, pero estar tanto tiempo con, pero es tu con diferentes persona personas también. adentro, claro, Y por ahí 24 no, horas, tantos días, no ¿cómo todo el sostenes tiempo un puedes personaje? sostener un personaje. En psicología no se puede sostener, o sea, para los libros, más de 15 días, para el mundo de la psicología. Y el personaje no es que lo sostenés, sino que vos vas incorporando cosas. Obvio, y te ¿entendés? salen Es tus tu cosas, y te salen persona. tus cosas Y cuando también. llorás vas a llorar de verdad, cuando te Obvio, sentís obvio, mal, obvio. te sentís mal de verdad. Y el problema grande de Gran Hermano, que es tan loco, porque uno hace tanto para entrar, tanto casting, todo, hay mucha gente que quiere meterse, que cuando vos Todo el estás país. adentro, Te no querés ves la ir, hora que claro. termine. Es increíble, ¿entendés? es increíble. O sea, ¿por qué? Porque el tiempo pasa muy lento. Para Es mí verdad fueron- eso que todo es mucho más grande, que una Mirá. hormiguita es un elefante, Todo. y todos lloran, Sí, y sí, sí, se sí. odian, y Y se hay, aman. hay otra cosa, que es discutir en tu casa y grabar. Un día, hacé la Uf. prueba. No, por favor, chicos. Hacé ¿Cómo es esta eso? prueba, hacé esta prueba, te invito para que te veas.
un día discutí con tu pareja, con quien esté o con un amigo, grabate en tu No, es un casa garrón. y Es un discutí algo normal, capaz, no sé, che, esto tiene más sal. Sí, sí, Y ponete sí. a discutir, o capaz que no, una decisión política, ponete a discutir una discusión normal. Decís, ese soy yo, ese era yo. Cuando la ves grabada decís, se van a matar. Claro. Se matan. Sí, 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 sí. Nosotros O sea, que te- discutíamos capaz por un perfume y cuando Y vos era después la- lo veías grabado decías, Y aparte Parecía lo pasan mucho más 100 grande de veces, lo que era. En el avance, y te dicen, te peleaste, qué sé yo. Hay ya, una construcción, cuando sí. llega el Igual la programa, tensión yo creo que a medida que pasan los días también va aumentando, ¿no? siempre, Es total. así. Y sí, porque La tensión emocional también. internamente cuando se va uno, vos por dentro decís, no soy uno yo". menos. Uno. Es O sea, mentira entonces que lloran porque lo van a extrañar. Lloran Eso porque dicen, es, qué bueno. eso es una gran Oye, verdad. y los Lo que romances estás que hay diciendo. adentro, los romances que hay Ella está adentro con los son de romances, verdad. ¿viste? No, porque tengo curiosidades. Son En ningún los- momento te dijo que había romances. Pero Vos se querés casarse con generan, él, me no, pero parece. Pará, pero Vos ya lo aseguraste. Yo soy el claro ejemplo. Anótense. Mi Escúchenlo, exnovia- escúchenlo. los que pasan adentro, por ejemplo, los romances Sí, que pasan sí, ya adentro, no pasa. ¿son reales? ¿Son, Son más de que verdad? reales, son O sea, más que reales. llegan a Más tener fuerte realmente que- un vínculo. Sí. Claro. Yo estuve de novio 3 años con una chica que conocía dentro de Gran Hermano. Jessica de New. Y generé vínculos tan fuertes adentro de la casa que después había una conexión afuera de la casa muy grande. ¿Por qué te digo? Porque, Se puede amar sin tener sexo, perdón. Eso Claro, quería estuvieron muchos saber. días. y bueno, es parte ¿Te vas a también. anotar en Gran Hermano? Es parte, vos sabés que La estoy es pensando. una locura, pero es parte de un estudio, bueno, Gran Hermano es un Sí, estudio sí, sí. psicológico, pero es cierto lo que vos decís. O sea, vos estás con una chica y tenés tantas horas para hablar, tantas cosas, y como que la conocés Te de toda la vida. despierta el valorar otras cosas, quizás. Y después afuera compartís el mismo sentimiento, que es lo que me pasa cuando yo me junto con amigos, que con él, con Martín Chorena, por ejemplo, que ya nos conocemos hace tantos años, y él dice A y yo ya sé cómo viene la B. Se ¿Entendés? reconocen. Y haber convivido ¿Entendés? O sea, tanto tiempo también. Viajamos, ¿Quién sabe? hicimos viajes, ponele, y parece que hablábamos con la misma persona, ¿entendés? Y además compartía el sentimiento de haber estado adentro. Claro, Hay- esa hay experiencia la mucho- compartís solamente con esa gente, o sea que hay ningún otro amigo de la vida ninguna otra va a persona saber lo que te sentiste puede en ese decir, momento. nadie te puede decir que no haya estado dentro de una casa, cómo es meterse en una casa encerrado que te firme las 24 horas. Claro. Vos fuiste uno de los últimos, ¿no? Que, Sí. que salió Llegamos a la final, costó. Y con Cristian, con ¿cómo te Cristian. llevas? Era- Con Cristian, como Sí. me llevo actualmente, Sí. no tengo mucho vínculo, la verdad, no me cae ni mal ni bien. Disgrego Neutro. en algunas cosas que él piensa y formas de manejarse, pero no me llevo mal, hemos compartido muchas cosas apenas salimos de la casa. Pero bueno, todos con el tiempo vamos cambiando, no, es normal por el crecimiento de cada uno, y Obvio, también obvio, es cierto que nadie está obligado a juntarse con un gran hermano porque haya estado en la casa. No, tal claro, cual. como la vida. O sea, tal te cual. juntás Como por los compañeros de otras laburo cosas. también. Vos podés tener amigos y. Total. Afinidad, Es- claro. Bueno, contanos algo de vos hoy. ¿Qué es lo que estás haciendo? Ya dijiste que sos productor. Sí, sí, eso Eh. lo sigo haciendo siempre, cada tanto. Ahora estoy produciendo videos de música, que Qué buena me onda. gusta mucho para, como te decía, bueno, fuera del aire, muchos cantantes y gente que está creciendo con la música, o cantantes que yo conocí en La Voz Argentina, que quieren armar sus videos para las redes sociales, para mostrarse, para darse a conocer, y eso me gusta muchísimo. Qué bueno. Trabajé mucho de productor en Telefe, y hoy por hoy no sé si lo volvería a hacer, ¿entendés? Porque te encerrás mucho en algo. A mí me gusta hacer varias cosas. Me gusta trabajar con mi hermano, que armamos una empresa de comunicación que se llama Grow Up, y hacemos asesoramiento en comunicación digital para políticos y empresas, es decir, para el sector público y privado, y eso está bueno, o sea, posicionamiento, páginas web, hay todo un ¿Son mundo medio nuevo. trolls o no? ¿Eh? Ay, me Son asustaste. medio trolls. Me asustaste. Venía más larga la No, no, Trabaja, trabaja. Sí, son medio Estamos trolls. hablando seriamente, por Perdón, favor. disculpa. No pasa nada. Igual se puede Vieron, preguntar de chicas, todo. no es simplemente una cara bonita. Ah, eso sí sonó medio trolls, ¿viste? No es solamente un gran hermano, sino que. Bueno, bien. No, mira, el otro día Es un hombre quiero muy decir algo, creo capacitado, que esto no chicas. lo dije en ninguna entrevista nunca. Mucha gente habla de los Gran Hermanos, de los tipos que estuvieron en Gran Hermano, los tipos, las chicas en general, participantes, sobre todo en Argentina, porque en el resto de los países no pasa tanto. Vos en Brasil, si estuviste en Gran Hermano, la gente te trata como si fuera Susana Jiménez. O sea, por más que te hayan visto en bolas o por más que te hayan visto con tus peores miserias,
Pues si te filmás todo el día, te ves las peores Imposible. miserias, normal. 100% estás expuesto. todo el Lógico, tiempo. estás expuesta. Susana Jiménez capaz no la filman, ¿entendés? Cuando está puteando a un empleado porque le rompió un vaso. Cuando le tiró a Roviralta en la cabeza. Claro, si déjame. vos la filmás, capaz que ves. Si pasa ese eso, es noticia en momento. todo el mundo. Se bajaría Entonces, todo. claro, es difícil construir una imagen. Entonces, pero yo creo que en Brasil o en otros países pasa, de hecho me ha pasado de viajar y ver cómo te atiende la gente en ese sentido. Acá hay un concepto erróneo grande de que el Gran Hermano es un tipo, un boludo, todo, Que y no en hace este nada. momento vos podés poner 1000 tapes de nosotros haciendo boludeces. Pero hay una realidad, que esto muy poca gente lo Va a tener ve. que pasar muchos castings y demás, artísticos y Olvídate demás. de los castings. Los Gran Hermanos tienen una cosa, que son gente que busca algo. Gente que quiere hacer algo y que en la mayoría de los casos tiene claro lo que le gusta, que es muy difícil. Él es piloto de avión, siempre quiso ser piloto de avión, entró a Gran Hermano por una cuestión suya y toda la vida le gustó ser piloto de avión. ¿Qué es? ¿De qué trabaja? De lo que le gusta. Otro, Solange, una chica que ella quería formar una familia, estar con alguien, y decía, quiero estar con alguien que me pueda mantener, que esté bien económicamente, que está perfecto, si lo tiene ella claro, dice, y estar bien, y tener una familia, tener un hijo, Tiene tener mi objetivos, lo perro, cumplió. objetivos claros, lo cumplió. Así te puedo nombrar muchos chicos de Gran Hermano que mientras un montón de gente está pensando son unos boludos, están haciendo lo que les gusta. O sea que sí te abre las puertas de estar en un reality como Te abre las puertas la vida, vos. Si vos estás en un reality y hay otros chicos que se obnubilan por las luces, ¿no? Es Claro. normal. Pero es muy difícil también salir con mucha exposición de golpe y encontrarte con la realidad, con salir a la calle y que te Claro, agarre que la todo el mundo gente, te ¿entendés? O sea, que te conozca. conozca todo el mundo. En cambio, aparte de. Si no tenés una Con antes y estabilidad un después. emocional, Claro, te emocionalmente el pegás, cambio es difícil. no, te pegás un viaje y pasa en muchos casos. Por eso en esos casos, que creo que uno de los casos más tristes que nos tocó vivir a nosotros es el de Rocío Gancedo. Nosotros la conocimos, ella no se mató, no se suicidó por haber estado en Gran Hermano, ¿entendés? O sea, sino por un montón de motivos. Pero la fantasía siempre apunta, ¿no? Para Pero ese sin lado. duda, el haber participado del reality y la exposición que tuvo después, ¿Qué tema no es? la ayudó. ¿Qué tema? ¿Entendés? O Claro. sea, es un tema complicado y difícil. Obvio, obvio. Para los que la conocimos, sabemos que ella venía con muchos temas internos. Y nunca, viste, cuando alguien se suicida no sabe. Que yo estudié el método del suicidio de Emily Durkheim, gente que estudió el suicidio toda su vida y no te puede decir a ciencia cierta qué es. Ni hablar. Lo ¿entendés? sabe solamente la persona. Lógico. los Es muy motivos. particular lo que pasa en la mente de esa persona. que Pero sabe sí es si- cierto que no te ayuda. O sea, todos hemos tenido, yo me incluyo, meses de bajón depresión y después del que programa. si no tenés tu familia al lado, amigos, el que sea, No, una no, no debe ser contención, alguien que difícil, te es cuide, difícil. claro. Discúlpenme. Sí. Vamos a seguir Disculpamos. hablando. Vamos a seguir hablando Muchas de este cosas, tema que es muy serio y muchas cosas más con este muchacho. Esperemos es un que la pri- lechuga no aumente en el próximo Por favor, bloque. es un privilegio tenerte de verdad. No se muevan, no se muevan. Esto es Sonido Ambiente. Hotel Cristóforo Colombo. Toda la calidad y confort que usted merece. Departamentos amplios, ideales para familias y grupos corporativos. Restaurante propio, bar, gimnasio, piscina descubierta y wifi en todo el edificio. Todas las categorías y los mejores precios. Reservas 4778-4945. Hotel Cristóforo Colombo los espera. Y seguimos acá en Sonido Ambiente. ¿Qué paramos de programa? hablar No paramos de con hablar. Martín, ¿eh? Hasta en el corte seguimos, Unos loros. seguimos hablando. Una Mucha cosa, información, una Muy cosa de bueno, loco. es verdad Martín. lo que contaba Martín de que la imagen que uno tiene de los participantes es muy básica y muy vaga, y si no los conoces en persona es muy difícil. Sí, realmente, también para nosotros. Somos de prejuzgar. Somos- Los hombres, el ser humano es de los prejuzgar. argentinos sobre todo. Y Es erróneamente muchas normal, veces. igual. Yo te entiendo también, ¿entendés? A Doña Rosa que está en la casa mirando como puteo en Gran Hermano. Sí, no, sí. no voy a esperar que ella diga, Un qué análisis. buen pibe este chico. Claro, ¿entendés? claro, O sea, claro. si estoy jugando a Gran Hermano y tengo que dejar 10 pibes afuera, no voy a esperar que diga, mirá que bueno, lo quiero para mi casa. No, es normal eso. Claro. ¿entendés? Pero bueno, así pasa, es la tele, es así. Seguro. Y a vos te quería preguntar esto, después de salir del programa, bueno, nos contaste que fuiste productor, que más o menos te gusta esto, por lo que te oímos, tenés una personalidad desarrollada, que bueno, que estés en la tele, pantalla o no, tu vida sigue bien. Sigue porque venía de antes. Claro. O sea, yo estaba terminando la facultad cuando me vine para acá y
terminó Gran Hermano y lo primero que hice fue volverme a Córdoba un mes, casi que estuve a rendir los finales y después la tesis, y ya en la tesis estaba trabajando en Telefe, pero terminar la facultad. O sea, Claro. venía de 5 años y medio, 6 años, que me costó hacer la carrera, para hacer la licenciatura, podría haber hecho la de tecnicatura y dejarla, ya tenía todo para dejarla y solo pedir el título de técnico. Claro. Pero Lo seguiste. no, ni El loco. proyecto, ¿no? Un Pero poco. ni loco porque es lógico. Claro. lógico. Obvio, A mí sí. me costó mucho también. O sea, yo vivía en el campo cuando era chico y imagínate que hacía toda la parte de matemática y física en el colegio, porque iba a un colegio industrial, 11 horas y media. Iba a ser ingeniero, supuestamente, ¿entendés? En mi casa todo. Y yo dije, me voy a ir a estudiar comunicación. Claro. Te querían, Te- te querían Mi viejo se matar. agarró la cabeza y dijo, ¿cómo? ¿Entendés? Oye, ¿qué dijo tu familia cuando les dijiste que te ibas a meter a un reality de 24 horas como Gran Hermano? ¿Cómo lo tomaron? No El tuvo, antes y después no tuvo de todo mucho eso. tiempo para pensar, porque yo llamé a mi viejo y O sea, mi vieja y no le se la, dije, no se la pusiste fácil. ellos son de La Pampa, somos todos de La Pampa y yo vivía en Córdoba en el momento que hice el casting. Y a mi viejo y a mi vieja los llamé y le dije que yo estaba trabajando en ese momento, estaba volviendo de viaje, porque hasta un día antes de subirme al colectivo para venirme acá a Buenos Aires, trabajé en la empresa en la que estaba trabajando, una empresa de autos, que estaba en la parte de comunicación. Y llamé a mi viejo y le pregunté si estaba desocupado, si podía agarrar el auto y viajar 600 kilómetros Así hasta de la Córdoba nada. a de la comer, nada. porque al otro día me subí a un colectivo y me iba a Buenos Aires. Mirá vos. Fue así. Mi hermano sabía, era el único que sabía, y él, creo que también entré, no sé si entré, pero me di cuenta de que estaba adentro cuando mi hermano me dijo, cuando me fui a casting, me dijo, te tengo fe. Y no sé, pero no me lo olvido más. Uno de mis hermanos, yo tengo 3 hermanos varones, y uno me dijo eso, y ahí como que me quedó grabado. Y ya sabía antes de empezar el casting que estaba Qué adentro. Estabas loco. adentro. Sí. O sea que dejaste trabajo. En el trabajo- ¿Dejaste algún amor también por ahí o...? varios. ¡Oh! No, no. O varios, dejó Salía, algunos por ahí. es la mejor historia, la volví a ver después Mirá de vos. 8 años. El otro día fui a trabajar a Las Grutas, en el verano fui a trabajar a Las Grutas. Mirá vos. Y esa chica es psicóloga, estaba estudiando en la época en que yo estudiaba comunicación y salía con alguien. No estábamos de novio, pero fue lo más cerca de una novia que tuve, ¿entendés? En ese tiempo. En ese tiempo. Bueno. Claro, porque nos veíamos siempre, me quedaba en su casa, en su departamento, viste, bien de época de estudiantes. Y ya estábamos medios peleados. Y el día previo a hacer el casting, digamos, yo tengo una fiesta de un amigo, un cumpleaños, termino muy en pedo, mal. Me tomé todo el Fernet con coca que quedaba en Córdoba, más o menos. Pero a mí, Jorgito me había dicho que no tomabas, que no te gustaba era ir chico a bailar. No tomo consejos. No. Y me termina todo un desastre la fiesta, un quilombo bárbaro. Entonces yo me voy a dormir a la casa de ella. Y ella enojada porque estábamos en época de pelearnos por deporte, más que nada, discutir. Ya no nos queríamos ver más, capaz. Entonces nos acostamos en una cama que tenía Te vino como de anillo al plaza. dedo. No, pero escúchame. Fue muy bueno porque esto es real y la vi el otro día y nos reíamos 1 hora riéndonos de ese momento. Porque ella durmió allá, ponele, en el este de la cama y yo en el oeste, ¿entendés? Qué O buenísimo. sea, fue re peleado durmiendo. ¿Esa fue la última Y un noche? amigo me dijo que me pasaba a buscar para llevarme al casting de Gran Hermano. Y yo dije, dale, pasame a buscar. Ni volví a mi casa. De ojotas, de pantalón y de remera llena de Fernet. Así dormí. Y abro los ojos, me había acostado a las 9 de la mañana. Abro los ojos y me dice mi amigo, te paso a buscar a las 12. Y abro los ojos, 11:59. Dije, ¿Pero fuiste así al casting? así como estaba. Así como Con está. olor a Todo, Fernet y coca. todo. No, me pegué una ducha, pero me puse la misma ropa. Me muero. Y ella se despertó. Y me dice, ¿a dónde vas? Esto es real. Ahí empezó el reality show. Yo creo que ahí empezó todo. O sea, empezó la noche anterior, ya el reality. Porque hablé de eso en el casting, pero la chica me dice, ¿a dónde vas? Y le dije, me voy a la casa de Gran Hermano. Y me hizo... Ah, mira. Y cerré la puerta y me Mirá fui. vos. Y lo próximo que vio fue el reality y yo entrando a la casa. Impresionante, ¿Nunca más la viste increíble. antes de entrar a la casa? ¿Antes de entrar, no? No, Fue la última pero noche, sí, la última noche yo fue hice el este, casting o un domingo en Córdoba, un miércoles en Buenos Aires y el jueves me llamaron para decirme que estábamos Ya adentro. estabas adentro.
Y el domingo viajé en colectivo, o sea, no, ni Fue la todo vi muy- porque además muy no podía rápido. decirle a nadie. Claro. Y estaba tan asustado por decirle a alguien que de hecho llamé a mi vieja y lo primero que la tuve que... Antes de decirle que había estado en Gran Hermano, cuando llamé a mis viejos, lo primero que le dije fue, si yo les cuento algo, usted no lo tiene que contar. No, pero le hice prometer a los dos que no le decía ni a mi tía, ni a mi tío. Pues se iban a juntar a tomar un café, un Encima las mate. mamás cuentan Ya lo todo. sabía No toda la puedes banda. decir nada a las madres 10 porque minutos salen ya ¿Sabés lo que me corriendo. pasó? Casi me agarré un ataque de pánico. Venía viajando con una camioneta llena de cosas, volviendo a Córdoba desde Tras la Sierra, y ya mi familia sabía, ya mi viejo había agarrado el auto con mi vieja para viajar a Córdoba, para vernos todo, y me llega un mensaje de mi prima diciéndome, Martín, felicitaciones, un mensaje de texto en esa época, ¿no? Claro. Mensaje de texto, Martín, felicitaciones, que este y que el otro, qué caja de sorpresa, Bravo. oh, que sos vos, que pum, que pan. Ah. Y yo me decía, felicitaciones, la concha de tu madre, ¿entendés? ¿Quién te contó? ¿Entendía? Mi Qué prima bárbaro. Anabela. Y la llamé por teléfono. Hola, Ana, felicitaciones. No, gracias, le digo, pero escuchame. ¿Quién te ¿Quién te contó? contó? Le dije, habló tu mamá con tu mamá. Estaba empapelado Dije, Córdoba. yo Es ya muy estoy difícil, afuera. pero Yo muy- ya estoy afuera. Dije, ya Es está. muy difícil para vos guardarse No, eso. Que estuve encima toda una era- semana trabajando en... O sea, no una semana, del jueves. Yo esto lo conté. Mi hermano sabía el jueves. Mi familia se enteró el domingo al mediodía. El resto de la familia. Y todos los chicos que estaban trabajando conmigo se enteraron el sábado a la noche antes de salir porque no aguantaba más. ¿Por qué no aguantaba más? Porque estábamos en el hotel con unos chicos que eran vendedores, Sí. son vendedores de auto. Y pasaban la publicidad de Rial mostrando la casa de Gran Y Hermano. vos así. No, y yo así que, No yo sabes. estaba mirándolo, lo miraba así, pero, y los pibes diciendo, estos pelotudos de vuelta, ¿entendés? Otra vez, hermano, otra vez, gran Es hermano. buenísimo. Yo no aguantaba Es más. buenísimo. Salimos esa noche, me acuerdo, imagínate una salida de cordobeses, que no hay nada más lindo, querés divertirte, salí con cordobeses. Y Es para vos, me parece. Fuimos- no creo que sea para mí el Tengo que ir a palo. ver una a fiesta todos. Córdoba, a a todos, Yo a soy todos. pampeano, Ah. chicos, pero y salimos a la noche con los chicos y ya, imagínate cuando les conté. Sentados en la mesa, todos comiendo, imagínate comer un pedazo de milanesa, decirle, chicos, estoy en Gran Hermano. No se pensaban que era joda al Seguro, principio, se pensaban que era joda. No me creían. Claro, al no me principio te creían pensaban que hasta que le mostré unos mensajes de la productora, qué sé yo, Qué unos flash. llamados. Y después salimos a la noche. Y estuve una hora y media remando con una chica que no me dio bola, que no me daba bola, que no me daba bola. Hasta ¿Sabes que dónde un estaba? cordobés se cansó, porque son así. Y viene, la agarra a la flaca y dice, flaca, ¿cómo no le vas a dar bola? No es que está Gran Hermano mañana. Mañana es famoso. La chica no le creía, ¿entendés? Y Mirá, bueno, vos. tampoco me dio bola igual. Pero bueno. Bueno, entonces Así. se ve que las cordobesas son medias Son exigentes. difíciles. ¿Eh? No quiero ir a Córdoba, si vos no te levantaste la piba, porque yo me muero de hambre en Córdoba, pero bueno. Era, Dios éramos mío. más chicos. Ay, Yo es ni por más que difícil. vaya. Nos ¿Eh? divertíamos. ¿Es difícil el casting a Gran El casting Hermano? de Gran Hermano, nuestro casting creo que sí, era. Fue el más difícil de todos. No sé si el más los otros no los hice, pero claro. No es rubia, señores. Es rubia. Y no se rodea. Mira, el casting de Gran Hermano es De sa- yo quiero preguntar si de si sábana. hay sábana, casting sábana, en todos los programas hay casting sábana, Oh, en todos. yo no quería que lo sepan, mi De amor. lo que me Es salió. mentira, ¿eh? En este programa no hay, mi amor. Todo. De la que me salió. En general, la mayoría, lamentablemente, está lleno de casting sábanas. Y los un programas- montón de ¿Solo para productores. mujeres? ¿Solo para mujeres para es el casting todos, sábana? para todos hay casting sábana, para todos. ¿Por qué no te en la pensás tele, que- en todos, Rodillera. claro, en todos los trabajos, en todos los trabajos. O sea, la tele es un trabajo más, es uno igual al Por más que resto. sea mucha fantasía Es- para la gente, es un trabajo. Es un trabajo más, igual que el resto de los trabajos, simplemente que acá quizás haces algo y es más visible para el resto. Vos no salís del call center y si te peleaste con Juan, la gente sabe que te peleaste con Claro. Juan, ¿entendés? O sea, la tele tiene eso. Sí, estás expuesto. Estás un poco más expuesto eh, y no puedes desconectar. ¿Viste que dicen que hay que desconectarse del Sí. trabajo? Cuando trabajás adelante, sobre todo adelante de una cámara, Claro. sabés Y que... separar tu vida privada también. ¿Cómo haces para separar tu vida privada con lo Y que ya eso mostraste eso depende de público? cada uno, me parece. O sea, eso depende de cada uno. ¿Hasta dónde abrís? Todos somos productores de la vida nuestra, sobre todo con las redes sociales. Uno elige hasta dónde mostrar, qué no, que sí. Eso elegís.
Y vos te mandás. Yo estoy acá delante de una cámara y si te digo que soy un asesino, y bueno, me tengo que hacer cargo. Y si te digo que soy un buen pibe, también me tengo que hacer cargo. Si me pongo en bolas acá, me tengo que hacer cargo. No, ustedes no se hagan cargo, chicos. Pero es lo mismo en las redes sociales, en todo, en general, en todo. ¿Y eso de que vale todo con tal de la fama también se aplica? No, esa es una ecuación que para un montón de gente, de chicas, de chicos, de gente que tiene un montón de arte encima para mostrar, termina por no hacer nada pensando que solamente la forma de llegar a la televisión es acostándose con alguien. Para mí no, y me quedo con los artistas que no piensan así. Ahora, si vos me decís a alguien que se acostó con alguien que está en televisión, te puedo nombrar un montón y gente que labura bien. Nombra. Pero hay un montón de mucha gente. No que nos levantan el programa. Tenemos tiempo. Mucha gente, es decir, vos acordate que en la televisión, sobre todo en la tele argentina, pasás de ser la mina más mala de la película a la primera dama de un día para el otro, ¿no? Sí. O sea, Tal cual. entonces Y también te eso lo es real. recuerdan. Digamos, Cristina Pérez cuando era más joven salía con un sojero, ¿entendés? Y era una chica que se quería agarrar un tipo con guita. Y hoy es una periodista reconocida a nivel mundial. Claro, quizás Y es una excelente periodista encima. Quizás entrar de alguna manera no implica que se queden estancados en No eso. implica porque mucha gente estudia, se prepara. El que No, dice, ni hablar, ni hablar. digamos, y yo también trabajé en esto internamente, porque uno tiende siempre a decir, Guandanara se tiró la goma de alguien y así está. Bueno, ¿eso pasó? Sí pasó, pero si vos reducís solamente a una persona a ese punto, A una acción. Tal cual. a una acción creo que la estás pifiando. Pasan millones de ¿Entendés? cosas. Como yo, y un pibe era Aparte, como normal. decís vos, si hubiese. No o crees si en hubiera que la una gente cámara, avance, o sea, sin- no crees, o sea, la Tal gente cual. no es solamente que yo, Marley comía bichos en la tele, ponele, pero nadie sabe que Marley capaz que el tipo llegaba a Telefe y que se produjo todos los programas él, se los grababa y se los editaba él en una computadora y los mandaba de allá. Sí, todos ven O sea, la gente cierta solo parte. ve lo único que No tiene ven todo enfrente y el no ve todo lo que hay trabajo que hay atrás. detrás. Siempre, es la fácil, porque todo el mundo piensa que la fácil, la tele, la fama, todo lo que cae de Hay de regalo. todo, hay de todo. Pasa que hay mucha realidad también. ¿Entendés? Pero bueno. Te encontrás con gente que dice cualquier cosa. Lo bueno que decís vos es eso, que uno después de cierta acción que se pueda llegar a ver o no, tenga profesionalismo, tenga arte, como decís vos, se perfeccione. Pero bueno, hay casos que son solamente Hay un casos- casting sábana que Y después, quedaron ahí. por su fruto los conoceréis, que después se nota cuando fue así Bueno, y no les cuando no. interesa avanzar. Pero y quedan ahí, qué sé yo te puedo nombrar, no sé, Laurita Fernández, por ejemplo, que todo el mundo habla de que ella salía con Jope y que gracias a que salió con Jope después hizo toda una carrera. No nos mentamos más. No, ¿Entendés? ¿Por qué? Porque la chica bailaba de antes y ponele que salió con un productor de tele y por eso entró a la tele. Bueno, ahora hay que bailar, hay que conducir, Claro. hay que perfeccionarse, Sí, hay que por eso, levantarse por eso. temprano para ir a ensayar. Gimnasio, ¿Entendés? baile. Hay que sostener eso, porque hablar, ni tienes hablar. la oportunidad. Sostener y Claro, ir tenés que creciendo tener también. que ¿Cuánta demostrar gente pasó que por la valió- televisión que lo un día y vales. desapareció? ¿Entendés? Porque Claro. no tiene trabajo, no talento. Eso del talento, no digo que es una mentira, porque hay gente que tiene mucho talento, pero el trabajo en la tele es todo. O sea, la gente que vos ves que llega adelante y se encamina en la tele es porque labura de verdad. Yo la conozco a Flor Viña, que hoy está en todos los medios de que bailaban arriba de un parlante de un boliche. Y cuando no tenía que bailar en la salida del boliche, ella se acostaba a dormir atrás de los trastos del boliche para descansar, porque a las 8 de la mañana se iba a entrenar parkour para combate, ¿entendés? Sí, sí, sí. Claro. Y Sí, mientras sí, uno estaba tomándose un fernet diciendo, bueno, mañana tenemos un La programa. mina vamos". tenía alta disciplina. Mientras vos Sí, estás sí, haciendo sí. eso, hay otra persona que se está rompiendo para laburar. Exacto. Y esa gente termina llegando. Tal cual. Esa ecuación sí te la doy. Después que va a haber gente que va a decir, ay, sí, bueno, pero hay que sostenerlo, no es Hay de fácil. todo, hay de todo, hay de todo. Y tenemos que ir a otro corte. No, quiero Yo seguir hablando con Martín. estoy así, te miro y está buenísima la charla. Sí, está no buenísima quiero la que haya el corte, pero tenemos que ir a un corte. Bueno, no te muevas, esto es Sonido. Sonido Ambiente. Hotel Cristóforo Colombo. Toda la calidad y confort que usted merece. Departamentos amplios, ideales para familias y grupos corporativos. Restaurante propio, bar, gimnasio, piscina descubierta y wifi en todo el edificio. Todas las categorías y los mejores precios. Reservas 4778-4945. Hotel Cristóforo Colombo los espera. Y seguimos acá. Estamos hipnotizados escuchando a ustedes. Y del otro lado, yo creo que también.
cuántas cosas interesantes. Estamos charlando. La verdad está Sí, buenísimo. la verdad que sí. Falta el Fernet, No, ¿no? ¿En Córdoba? Sí, No, la no verdad que vendría nada. no vendría nada mal, ¿no? Un fernecito acá. Bárbaro. Sí, yo como te dije, me puedo quedar hablando encima que no me cuesta. Con respecto a esto que hablábamos. Pero soy un loro y hablar de tele me encanta. Y a nosotros Puedo nos estar encanta. hablando A 10 nosotros nos horas de encanta. televisión. Con respecto a lo que estamos hablando de los personajes que, bueno, a veces por ser familiar de o, no sé, estar en Gran Hermano, lo que fuese. Decime qué pensás en Marcelo Tinelli como productor y, bueno... ¿Como en todo este productor? tiempo, como productor y todo lo ¿O qué pienso en hizo general de en Marcelo general, Tinelli? Lo que estuvo haciendo... Yo desde- siempre me he peleado con mi núcleo junto a mi núcleo de amigos en la facultad. Ajá. Discutía mucho con mis profesores de la facultad por Marcelo Tinelli. Y porque discutían si se puede ser... Discutíamos en producción de televisión, discutíamos en comunicación, discutíamos en casi todas las... Todas las materias. Ya de por sí discutíamos con todos los profesores. Claro. Pero hay un concepto... Bueno, es normal, viste, la gente, como Marcelo tuvo programas donde las mujeres estaban un poco expuestas y ahora estamos cambiando la filosofía, gracias a La Dios. codificación de la mujer. Sí, la cosificación, pero además también en el interior de las facultades como que se busca el periodismo que no existe, Sí, muy el periodismo con el que lamentablemente no comes. ¿Entendés? Entonces uno discute mucho eso, sobre todo en una facultad que tiende a ver más la teoría, ¿entendés? Entonces discutía mucho por eso. ¿Por qué discutía? Que es tu pregunta. Porque para mí, yo lo ponía como ejemplo de muchas cosas, sobre todo a la hora de producir televisión. A mí, Marcelo Tinelli me parece uno de los mejores productores lejos que hay a nivel mundial. O sea, como productor de televisión. Como conductor de masas en televisión, de canal de aire, es un genio, es muy bueno, tiene un techo. Como conductor tiene un techo. ¿Cuál es su techo para mí? Es el ámbito internacional. Es decir, Muy local, decís vos, para público lógico, local. porque él entiende las masas, entiende el público argentino. Claro. Él, Lo popular, ¿no? Sí, lo popular. Es un tipo, conoce el mundo, ¿no? Pero es un tipo que, si vos me lo pones a Marcelo con Mick Jagger o a Marley con Mick Jagger, yo quizás me quede escuchando a ver qué le pregunta Marley a Mick Jagger de adelante. Marcelo quizás va a llegar acá y le va a dar el toque, todo lo que los argentinos haríamos con Mick Jagger, ¿entendés? Ahora, en una entrevista, si me preguntas a mí como conductor, me interesa más ver, ¿entendés? Es como nuestro Jimmy Fallon, Lo ves más ¿entendés? capacitado para ese tipo de Yo entrevistas. lo veo a Marley. claro, para el ámbito internacional. Entiendo. Marcelo en el ámbito local hace lo que quiere, pero es el mejor productor que hay, lejos. ¿Por qué es el mejor productor? Porque es un tipo que sabe qué es lo que le está pasando a la persona en la casa que te está mirando a través de la televisión mientras él está en vivo. Hay un montón de conductores buenos, hay un montón de productores buenos también, pero la persona que lo hace en el mismo tiempo y que maneja un barco como ese es Marcelo Tinelli. O sea, Un show tan ecléctico que con tantos personajes dando vuelta y él... cuando vos encuentres, es realmente el que no es dirige fácil la- encontrar en el mundo, yo miro tele de afuera, no es fácil encontrar en el mundo un conductor que pueda hacer 33 puntos de rating, hablando del share en general, barbaridad. suponete, al lado de un cartón de una persona, durante una hora seguida, jugar con un cartón, ¿entendés? Con una persona hecha de cartón, como era Tito Esperanza en ese momento, no hay, ¿entendés? Porque la mayoría de la televisión de afuera necesita mucha plata y ayornan a conductores muy buenos también que hay. Pero por más que vos los veas jugar un ratito, 5 minutos, vos tenías acá un tipo que te generaba 30 puntos de Claro, rating. que si Y vos- que si vos lo ponés, ya por sí, de verlo, lo escuchás. ¿Entendés? Él ya tiene un piso de 15, 14 puntos de rating. Ahora no tanto porque el rating bajó en general en el mundo. Por el tema del internet y los celulares. Sí, ¿no? A mí, Las cadenas de Netflix y esas cosas que bajan mucho. sí, la televisión, el pay-per-view, el famoso pay-per-view es eso. O sea, a eso vamos todos. De a poco. En la televisión también, digamos, no es que la televisión va a desaparecer ni nada, pero bueno, hablando de Tinelli, la verdad que me parece un gran productor, el único que hoy por hoy puede todavía generar números de rating, me parece que sí se quedó en cuanto a temas redes sociales, digamos que él vio la necesidad
mientras otros quizás no me parece un buen empresario, por ejemplo. El programa se busca, por lo menos lo que se habla a nivel de producción de formato internacional, es que los programas sean multiplataforma, ¿entendés? Que tenga espacio para todo, que tenga espacio para verlo en tu celular y que lo veas. Vos imagínate que en el celular, en el Facebook, para que te des una idea de la estadística mundial de Facebook, o te hablo de acá Argentina. Una persona acá en Argentina, por estadística, solamente la media, solamente frena el stopping. Viste que vos pasás el celular y vas mirando y frenás en algún video. Sí. Bueno, ese freno, cuando vos frenaste, que es el famoso stopping push, tenés 1.4, la persona decide en 1.4 segundos si se queda, si se frena o si vuelve a pasar el dedo. En 1.4 segundos por promedio. Y después, en los próximos 3 segundos, es decir, que en 4.6 segundos, decide si va a verlo 10 o 15 segundos. ¿Entendés? Eso es por estadística. Hay gente que te ve 3 minutos un video, 1 hora, y hay gente que te ve 10 segundos un video y pasa al otro y pasa al otro. 3 minutos un video Entonces, es mucho ahora, ¿no te parece? es una vida. Discúlpenme, no me No fuimos. No me dejan meter No fuimos. un bocado. Vamos a un corte enseguida, pero vos ya te tenés que Me ir. tengo que ir. Tenés un compromiso. Muchas gracias de corazón, Martín, Sí. por tenerte. Más que Gracias, un privilegio. No, gracias a Un ustedes. Cuántas cosas placer. que hablamos, cuántas cosas por hablar, porque no va a ser el primer programa, si no vas a venir. Sí, aceptar la invitación. Por supuesto, acá con Jorge, que es un Jorge, amigo, Javier, Javi, todos, producción, la verdad que muy contentos. buena onda. Gracias por la onda. Bueno, gracias a tus amigos también que vinieron. me van a matar los Segunda, chicos. te van a matar, pero que se tienen me que- conocen ¿A ya. dónde se Tienen van otro- El- ¿A dónde es la fiesta? chico de la gorra Vos tenés que quedarte a terminar el programa, o sea, no te podés ir. ¿Dónde es la fiesta, Corte y chicos? No enseguida invitan. volvemos. No se muevan, esto es Sonido Señor. Ambiente. Y estamos de nuevo en Sonido Ambiente. ¿Qué programón, Hernán? Tremendo. Vivos. A vos es como que se te cae un poquito la baba. Me parece Ay, que estoy después- todavía- me parece que fue por el Estoy acalorada. excelentísimo invitado que tuvimos recién. No, Aparte hermoso. no solamente vos estás acalorada, sino que las chicas del otro lado Chicas, también. unos ojos. Unos ojos hermoso. tremendos. Bueno, pero no sean muchas tan, historias. No sean tan frívolos. A vos la también, verdad. me parece no, que- No me gustan los rubios. Ah, no, pero- pará. No, no me gustan Pará. los rubios, pero la verdad que me sorprendió. ¿Quién no está sorprendido? ¿Quién nos visita el programa que viene? No puedo decir. ¿Lo puede decir? ¿Jorge lo puede decir o no? No, Dígalo. pero no puedo contar, porque no puedo decir que me encanta. Miren la cara, No sé miren la cómo cara, voy a miren la hacer para cara. hablar, me voy a quedar mudo. No vas a decir No el puedo, nombre? no puedo, no. Bueno, es una sorpresa. Miranos. Sorpresa, pero voy a ver mi cara de baboso, voy a tratar de ponerme profesional. De controlarte, por Sí, favor. no como vos con Martín, ¿ok? Yo voy a venir de visita, voy a estar del otro Vos lado. venís, vos tenés que venir, no Un puedo placer dejar. de verdad, La verdad, estar buenísimo. con ustedes, con la producción, unos genios totales, Javi, Jorge. La verdad que Eh, buenísimo que viniste, así que te quedás ahora. Bueno, realmente. si me quedo, va a ser un placer. Che, contame Ya un eres de poco, nosotros. cuéntenme un poquito de los chimentos. Vos de Moria Kazan y vos de Susana, o al revés mejor. Mirá, Pero bueno. que se calle la boca. Opa. Ser una bomba, una Mira. diosa, todo, pero acá de Moria no se habla Empezó mal. la guerra, Mira, Moria podrá tener mucho tiempo, pero hay que empezar a pulirla un poquito más porque se está quedando. Uy, Dios mío, Bueno, yo la voy a defender siempre, pero la verdad que el programa nuevo... Opa. A no ser que lo empiecen a afinar un poco, hay un montón de cositas que ¿Cómo la Hay que empezar afinaría? a sacar fichas. ¿Cómo la Están de afinarías más vos? en el yo programa. la amo porque ella es autorreferencial permanente y todos esperamos un poco de eso de Moria, pero ponerla ya en una mesa con 6 mujeres que a mi criterio se desesperan por participar del programa, con mucho contenido, con cosas innovadoras como hace Moria, porque esto de meterse en la casa de la gente está buenísimo. Estamos todos esperando esta mujer que tiene las cenizas del marido en la casa y que duerme con las cenizas cerca. Son Ay. cosas... Ay, dice. Ay, vos, mi amor, que vos habrás dormido con casa ¡No! No quiero hablar, ¿eh? Escúchame una cosa. Dios ¿no? mío. Bueno, va. Bueno, vamos a otro tema. A ver, el casamiento que tuvimos Ay, hace poquito. casamiento. Ay, de Guido. casémonos, por favor, Sí, que porque sea con todo todo el can- canje. Hacemos un Todo trío. canje. Nos casamos, hacemos los tres un trío. Y nos pagan la Por fiesta. Nos puede regalan de ser. todo. Se puede casar los tres porque Hacemos un trío. nos regalan todo como a Tomasito y a Sí, Guido. lo Ahora, sabés. ahora todas las bodas son por canje. No puede, se aprovecha ¿Te la casarías gente. conmigo por canje?
Mira, pero la fiesta completa. ¡Opa! Pero estamos Por hablando de favor, canje, sí, chicos. quiero la fiesta Que sea completa. la fiesta completa. Che, me estaban preguntando, Sí. Pau, ¿de qué nacionalidad sos? Porque sos hermosa y dicen, Ay, muchas gracias. 100% ecuatoriana. aguante Ecuador. Wow. Aguante Ecuador, Aguante viva Ecuador, papá. ¿Eh? Barcelona Sporting Club. Después, te, Arriba Barcelona Sporting después te Club. queremos ver bailar. Ah, sos del Barcelona. Bien, El ahí. Barcelona Sporting Club de Ecuador. Te queremos ver bailar en el próximo programa. Vamos a poner acá. ¿Qué quieres que baile? Dios Bueno, mío. bueno, chicos, me voy. Vamos terminando el Lo que programa. quieras, bailame. Bailame Te lo que bailo quieras. lo que Pero me pidas. yo creo que me bailes lo que quieras, pero. Lo que me pidas. ¿Cómo, Javi? Se adaptó. Quiero que me baile lo que quieras, pero bueno, después cuando Lo que tú me corten, pidas. porque me parece que van a, tener No podemos van a levantar el permitir programa. esto, chicos. Bueno, contame algo Seriedad, de. Javier, ¿dónde fue el conductor? Discúlpeme. Por favor. No soy yo, Vamos a no soy yo. esto. Me ponen a semejante morocha y No, no. Contale, Dios, bueno, adiós, contale, la verdad que bueno. Contame algo de verdad del casamiento. César. Bueno, todos. ¿O qué te estuvimos viendo. pareció? La verdad, me sorprendió. Ellos hacía mucho que no salían en los medios. A mí Guido me cae súper bien. Tuve la suerte de compartir una charla con él, una cena con amigos en común y la verdad que súper simpático, muy inteligente, me parece una persona súper Ajá. inteligente. ¿Qué hacen además de ser mediáticos? Bueno, él mucho tiempo fue en la aerolínea argentina, hacía de mozo, digamos, Sí, sí, sí. aéreo, ¿no? Comandante. Azafato. Azafato. Súper querido en la empresa, porque yo tengo gente que trabaja ahí que lo han querido mucho. Fueron muchos años que trabajó él. Su base de trabajo siempre fue esa, pero... Sí. Al ser hermano de Silvia, No le quedó hipermediática, otra, en un claro. momento saltó a la fama. Ahora está más o menos parecido porque las caras las tienen hechas más o menos igual. Fueron al mismo la misma cirujano. cara, la misma Es malo boca. esto. Un dos Este es malo. por Pero uno, divino, les me dice el encanta. Pero para mí cirujano. hay amor, más allá de lo que Sí. se dice, ¿Con ¿o no? Tomás decís? Sí, sí. Y es raro, porque él lo presentó ¿Es como el real o hijo. no es real principio, ese matrimonio? Después no se sabe si son pareja ahora. Mi si mamá no es se- amigo de Tomasito. ¿Y Y qué- según ella dice que hay amor. Hay amor ahí. No puedo ir al casamiento A mí me han por- pasado fotos de Tomasito en las redes sociales, en las aplicaciones de citas, pero bueno, la realidad es que no sé. Que no lo vea Que no nos el busquen. esposo, lo que está diciendo Hernancito, por me favor. ha pasado, él está, bueno, no lo vamos a juzgar, pero lo que nos intriga a todos en los medios es si realmente ellos se quieren, Claro. si lo hicieron como decíamos hace un rato por el famoso canje. Por la fiesta, y por sí, salir. porque está Pero bueno. yo creo que también debe haber amor. Aparte, el canje, que es una fiesta, una luna de miel en un buen hotel, algo debe haber de amor. Es lo que yo opino y lo que yo Sí, creo. sí, yo también creo que sí. Y lo bueno que encima se ahorraron Se un ahorra- par de mangos Mira, con o lo unos caro que muchos. está todo. Todo, con lo Mamita, caro que está. con Con ahora lo caro me pasó. que está el dólar hoy en día. Bien por no te eso, sale una- no. Bueno, les deseamos lo mejor, sí, es De verdad, verdad. les deseamos lo Y si mejor. es Que son mentira felices. también, Que son felices. que Y les si, vaya y si es bien. mentira que Porque hayan no- disfrutado la fiesta, la luna de miel, el porque viaje. aparte no no sé. hacen mal a nadie, ¿no? Obvio que O sea, obvio. podemos Mientras, criticar. mientras sean felices sin molestar a nadie es lo más importante. Aparte son Obvio, mucha gente de los medios, así que los quieren mucho. A Guido lo quiere la gente, lo quiere la gente y la gente de los medios también los quieren porque la verdad, lo poquísimo que yo lo conocí me pareció un ser súper encantador y la verdad que muy simpático y muy inteligente. Así que bueno, que le deseamos lo mejor, ¿o no? Sí, que Obvio son que muy sí, le felices. Le deseamos lo mandamos mejor. besitos y mucha suerte. en ¿Y su qué Tal pasó? cual, ¿Qué tal más cual. pasó? La guerra, hay una guerra que se está desatando, que es la tercera mundial. Cuente, ¿Cuál? nomás, cuente, Cuéntela. cuente. Pampita, Nicole. Esa es guerra ya Es una guerra vieja. medio vintage. Es de antaño ya. Sí, Ya Pero como ¿por que qué se- aburre sí. ya. ¿Por qué se odian tanto dos mujeres tan bellas? ¿Por qué tienen que odiarse tanto? Y porque viste que Nicole, que te habla todo así, Nicole. le decía mucamita. Eso, ahí arrancó todo. Los codazos de Pero- Giordano, ella que le decían que era mucamita. Aparte como que si fuese un insulto, Tampoco, mucamita. por supuesto. Ama las mucamitas. No, pero Pero- si se lo dijo de manera para Despectiva. discriminarla, Es así. También Quiso decirle te como... duele. Pampita es un poco la antimodelo porque Claro. no es de 1,80 m, no es rubia, es muy linda, nadie lo puede negar, tiene un lomazo, pero al lado cambió de el Nicole- esquema cuando estaba Nicole. Exacto, exactamente. Pero bueno, debe haber cosas también de... internas, internas que que Claro, puede quizá haber- nosotros no sé- no seguro sabemos. hubo muchas más cosas Sí, que obvio, no obvio. lo cuentan Que no las claramente, cuentan. pero que quedó requebrajada por Por completo. lo, esa por lo linda me quedo con la morocha. Me Ay, gustan las no, no, morochas. yo la banco a Nicole. ¿Cómo? Bueno, exacto. Pampita, que no es ninguna gila. No, Papita hace Está las maldades con una histérica, sonrisa de oreja a oreja. Es mala.
Las dos Encima son lo hace malas. con una sonrisa tan encantadora, Esa con esa como Gioconda, que no dice, pasa porque nada. Con esa sonrisita de Gioconda te la manda. Yo no por las la- conozco personalmente, pero tienen pinta de lo que están. Brava, Sí, son guerreras las ninguna dos. de ninguna Sí, buenita. Pero la diferencia es que Pampita es más fría y no le afecta nada. Nicole hace es- dos cosas y enseguida... Quizá le afecta, pero lo sabe controlar más Claro, no lo que la rubia. demuestra. La No, otra explota. se Pero vamos a vuelve decir la loca. verdad en Diga este nomás. programa. Diga, Sí. para ¿Por eso qué está. explotó todo con Nicole? Porque Nicole es la que lo deja cubero. Sí. Sí, estamos de acuerdo. Estamos de Es acuerdo. obvio. Sí. Él, un señor, se la bancó, callado, se comió al negro divino de Moyano. Y encima bien. lo publicó por todos Ah, lados. no, Lo faltó que- mostró había ese por papel todos higiénico que salía lados. ella con Claro. Moyano. Y Cubero, un Y Cubero, señor, un señor, conde. y Un las conde. chicas divinas. ¿Cómo es la voz, la voz? Con las nenas, todo es muy Buenísimo, caballero. buenísimo. Incluso en el programa de Susana él fue y todo el mundo lo amó porque Sí. es muy caballero y no dijo nada desubicado de su ex mujer que lo había dejado. Que se paseaba Como por corresponde, todos ¿eh? lados. Es claro. difícil, pero Es como, muy difícil, pero como corresponde. Pero se la bancó como un caballero. Sí. La verdad que No pasó nada. lo aplaudo ella de pie. Terminó con... terminó con este señor, un Claro, borracho argentino que está. todo el mundo está atrás. Y él osó salir con Mica, que es una bomba. Que encima hermosa, Alta, rubia. alta rubia. Imagínate, mucho más joven que Una Nicole. ve- una porque Nicole versión ya nueva- una está versión medio nueva de pasadita, no es una pendeja, ¿no? Entonces aparece con esta pendeja divina, diosa, y ella está ya en mil pedazos. Claro, ¿por qué? Porque está sola. Alto porque bondi. el novio, Alto porque el novio bondi. la dejó y el ex está feliz con otra. Exacto. Como todas las mujeres histéricas que Colapsó. somos a veces. Claro, bien. Está no me conoció. muerta. Bien. Y porque las mujeres somos medias histéricas. Ok, Cuando sí. vemos a nuestro ex bien y nosotras mal, nos Sí, te jode carcome ahí todo. la Y sangre. ahí ella empezó Talla. Claro, a la salir por carcome. todos lados llorando. En su programa, aparte ella es panelista. Aparte exagera, me parece. Y está es demasiado... actriz, mala actriz. Una mala actriz. Muy mala. Pero está Puede ser que es todo exagerando. sobreactuado, todo. Y está exagerando un ¿Ustedes vieron el programa de montón. Lozano cuando ella se largó a llorar? No sé si lo vieron. Yo vi un resumen. Yo vi un ¿No les pareció pedacito. que había un enano abajo que le estaba metiendo un clavo en el pie para que llorara? Porque hizo así. Llora, rubia, llora. Y qué mal que estoy. Llora, rubia. Y hacía así. Yo se metía el dedo en el ojo para que le salga. Se echaba un lagrimón. mentol. Dicen que se le vio la cebolla cuando. Olvídate, le tiraron el cebollazo de atrás. Es muy Sos mala. malo vos también, ¿eh? Es muy mala. Vos también sos malo, ¿eh? Sos malo, Hablando eso de la lo rubia. merece. No, está Lo merece. exagerando. Me parece que está exagerando y sobre todo cuando hay nenes de por medio, exagerar Eso tanto. hay que tener Hay que tener mucho cuidado. Ella, cautela cuando. claro, hay que nene tener por mucho cuidado con eso, tanto de las dos partes. Me parece que Tal Cubero cual, tal siempre cual. fue un caballero y lo sigue siendo. Exacto. Y si hay algo malo que decir de él es que ahora está siendo feliz con otra mujer y que tiene todo el derecho a ser Y no feliz. se la Ahora, banca. si a tu ex le molesta, como dicen acá, que se la banque. O sea, Tal ella cual. mostró a su novio por todos lados y él se lo aguantó y Como la... un señor, la verdad. La como verdad un que sí, señor, ¿eh? para aplaudirlo de pie. Así Y se que- nos va el programa y yo quiero Ay, seguir no, yo hablando. quiero seguir chusmeando. Quiero seguir Sí, tenemos un chusmeando. montón de cosas. Bueno, la semana que viene con este señor que viene que no puedo dar No el lo digas, no nombre. lo digas. Sorpresa, es una Así- sorpresa para Me la voy a próxima esperar semana. desesperado. Así esperan al eh. programa. ¿Vas a pensar en él todas las Toda la noches? semana lo voy a estar Wow. esperando. Hay que venir con poca ropa. Opa. Vos veniste con una capa, Hay que venir querida. con poca ropa para Vos que no te nos dé vino con calor. capaz trago, Vos te eh. quedaste un poquito Ah, yo me quedé un poco con cachonda. temperatura elevada. Que tenés que taparte un poquito. Vas a soñar con Martín Pepa alias Me Lechuguita, quedé creo. un poco cachonda con esos ojos hermosos que tenía. Todavía estoy anonada. Igual, Morocha, te digo que también seguro que está pensando en vos. Oh. Y bueno, nos tenemos que ir. Gracias, pero muchas gracias por acompañarnos en este momento, en este programa. Un lujo tuvimos de invitado. Vamos a tener un lujo el programa siguiente. La verdad que un placer. Un lujo de conductor. No, un estrés. placer. Ay, sí, No, no, muchas no. gracias. Me gusta. Ninguno de nosotros somos conductores, somos prototipo de conductores. Aquí La- Bueno, estamos. pero vamos bien. Paola, Hernán, Javier, quien les habla, gracias por estar del otro lado. Y bueno, cuando quieran saber algo de la televisión, del teatro, algún chisme, si quieren divertirse, nos tienen que ver. ¿Cómo se llama este programa? Sonido Sonido ambiente. Ambiente.
Hotel Cristóforo Colombo. Toda la calidad y confort que usted merece. Departamentos amplios, ideales para familias y grupos corporativos. Restaurante propio, bar, gimnasio, piscina descubierta y wifi en todo el edificio. Todas las categorías y los mejores precios. Reservas 4778-4945. Hotel Cristóforo Colombo los espera.